Nihin zingthla ni 27 caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biami kan Pathian a hmasabik a min thangṭhat si ko seh. Voikhatnak kan relmi ṭannak hla a ngan pahnih a hme pahnih pahra ing hleili hleiriah ing hleikua tiang Sam 74 a hme pakhat ding panga pasarih 21 ing 22 tiang Thawngṭhabia Matthai a ngan pariat a hme panga ing 17 chung ing Jesuh cu Kapernaum khua i a vung lut ah khan Rom ralbawi pakhat nih a ra dawn i, Bawipa, ka sinumpa cu a zaw i inn ah a ril ko, a cawl zong a cawlcang kho lo i a zual ngaingai ko, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ka ra lai i ka damter lai, tiah a ti. Rom ralbawipa nih, A Bawipa, si hlah, na ka inn i ra ding ah hin kaa tla lo. Nawl he pe law ka sinumpa cu a dam ko lai. Kei zong ka cungle bawi nawl tang i a ummi ka si i ka tang zongah ralkap an um ve. Pakhat cu kal ka ti i a kal ve ko, cun a dang pakhat cu ra ka ti i a ra ve ko. Cun ka sal cu hihi tuah ka ti i a tuah ve ko, tiah a leh. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i a zulmi mi zapi cu hi pa bantukin zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih lo. Hihi va philh hlah u, nichuahlei le nitlaklei in mi tampi an ra lai i vancung pennak chungah cun rawldannak cabuai ah Abraham le Isak le Jakob hna he tiah an ṭhu ṭi lai. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu khualeng muihnak ah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i a hnaca an rial lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih ralbawi cu a thawh i, Inn ah va ṭing law na zumhmi cu tuahpiak na si lai, tiah a ti. Cun ralbawi sal cu cu cang hrimhrim ah a ra dam. Jesuh cu Peter inn ah khan a va kal i Peter nupi nu cu a ra zaw i ihkhun ah khan a ra ril ko. A kuh kha a vung tawng i a taling cu a dai i a tho i anih kha an bual ṭawl hna. Zanlei sang a si tikah khuavang ngeimi tampi kha Jesuh sinah cun an ratpi hna. Bia kaa khat ding thlarau ṭhalo kha a ṭhawl hna i a zawmi vialte kha a damter hna. Hi a tuahmi hi profet Isaiah nih amah hrimhrim nih kan zawtnak kha a phorh i kan dam lonak kha a kalpi tiin a ra chimmi tlinternak caah khan a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin thawngṭha bia chungin tlamtar ka duhmi kaa tla lo timi in thazaang la hna u sih. Pathian fale cu tangdor nun an ngei. Tangdormi hna sinah Bawipa a um, Bawipa a umnak ah tangdor nun an ngei. Exodus a ngan pathum a hme 11, Exodus a ngan pali a hme pahra in 13 chung Bawipa nih Moses cu aa thawh i, Izipt Faro kut chungin ka mi hna cu chuahpi hna law, tiah a ti. Moses nih Bawipa cu, Kaa tla lo, ka ngaithiam ko, biachim ka thiam lo, a ti. Johan a ngan pakhat a hme 19 ding 27 chungah Judah upa hna le tlangbawi hna cu Johan sin an ra i, Messiah na si maw, profet na si maw, Elijah na si maw, tiah an hal. Johan nih ka si lo, ke hoi hna cu a kedang hri phoihtu hmanh kaa tla lo, a ti hna. Lu a ngan pakhat a hme 41 ding 43 chung Thiang Thlarau in a khatmi Elizabeth nih nu Mary cu zeicahdah ka Bawipa nu nih hin kei te hna hi na hung ka tlawng a ti. Lu a ngan pakhat a hme 48 chungah Nu Mary nih a salnu hi tlu mi nauta ka si nain a ka phi lo tiah a ti. Korin khan a ngan hleinga a hme pakua dah mithiang Paul nih Pathian Khrihfabu kha a hremtu le a hrawtu ka si i. Lamkaltu vialte hna lakah nauta bik ka si. A ngaingai ti ahcun lamkaltu ti aw hmanh kaa tla lo, tiah a ti. Pathian fale hna cu toidor nun a ngeimi a si timi hi nihin Pathian bia nih a kan chim. Pathian nih a duh cemmi cu kaa tla lo timi lungput hi a si. Zumtu Khrihfa hna nih Bawipa thisa kan ei hlan ah kan thlacammi cu nihin thawngṭhabia kan relmi chung in a si. Rom ralbawipa a tandawrnak le a thlacamnak kha a si. Bawipa ka inn chungah na lut nakhnga kaa tla lo. Sihmanhsehlaw bia kaa kha lawng chim law ka thlarau cu a dam cang lai, tiah thla kan cammi cu Rom ralbawipa a thlacamnak kha a si. Rom ralbawipa nih a sining ai hmuhfiang. Pathian hmaiah zeihmanh ka si lo, misual cem ka si timi a sining ai fiang. Cucaah Bawipa, nang ka inn ra ding kei cu kaa tla lo, a ti. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i hi pa bantuk zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ka hmu rih lo, tiah a ti. Ralbawipa cu aa thawh i, Na zumhnak cu tuahpiak na si lai, tiah a ti. Ralbawipa a sal cu cu caan hrimhrim ah a ra dam. Rom ralbawipa nih toidaw tein Jesuh sin a halmi bia cu a theih tikah a khuaruah a har ngaingai. Rom ralbawipa cu amah caah a hal lo, a innchungkhar caah a hal lo, a salpa caah Pathian sinah toidaw tein a halpiak. Rom ralbawipa a salpa a damnak cu amah a salpa i a zumnak a si lo, a bawipa i a zumnak a si. Taksa thlarau damlomi hna damnak ca le hremnak a ingmi hna le thongtla mi hna nih luatnak an hmuh nakhnga le miphun damnak caah ram damnak caah damnak a pe khotu le luatnak a pe khotu kan biami kan Pathian sinah Rom ralbawipa bantukin zumtu hna nih tuidaw nun ngei bu tein bawmhnak hal zungzal u sih. Damnak luatnak Bawipa nih a kan pe hrimhrim ko lai. Bawipa nih nanmah sinin a duh cemmi cu kaa tla lo timi lungpu hi a si. Kaa tla lo timi lungpu cu taksa thlarau damnak a si. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm.